Hello guys, ang tabuk muya phaina bagwi thalaijak. Hasuk go. Hasuk a muya phaima jaga tam sing kamo? Parkhalwng dang kamo? Jamalwng, Jamilwng. Ma jaga phano nai tongo. Nai tongdi norokno phunuknai. Chwng biyang biyang muya phai, biyang biyang thang. Nai tongdi guys. Hello guys, iko naidi chwng tisa tisa mai himlaikha. Bolongo thangmani muya phaina bagwi tisa tisa mai himumo. Ba, twi thana mani asta. Hello guys, mo tam jaga singkha mo? Tulabari. Tula mamang bari tong phoro agi. Bo kaisa kok sana mung tongkha po. Nini sade? Tam kok? Hai bai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba damra twi di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha di. Hai bai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba damra twi di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha di. Hai bai di joto bayaro. Toksa tongmili joto pungbai kha sal bo kaui phaikha. Hello guys, norokni bagwi chwng da ha sokphaikha. Oh my God, chwng da 1.5 ghonta ni lama o chwng him phaikha. 1 ghonta se bising thangkha. Chwng himmani onek no chalo, normal tabuk. Tamo nwng gan rwchap khe phunuknai? Da, tam gan rwchapnai? Baksa ba langa horo, baksa ba damra twiyo, baksa ba sabun twiyo, baksa ba bag twiyo, baksa ba muya paya, baksa ba langa moniya. Baksa ba bang siniya, baksa ba juta kaya. No, no, kana, kana, no. Baksa ba juta ramjak, baksa ba bag ramjak. Bini kana, kana, kana. Oh, no, no. Baksa ba muya paya, baksa ba muya paya. Kana, tam salam jun dak. Sing bolok, sing bolok, sing muya phai marok. Nang to na jani sing thang tongo. So guys. Asta srai srai bolongo nadi. Guys, chwng tini bwrwi khe muya manane. Wana chindang tongo. Asta srai srai bolong. Is, iko muya mankha naigiri muya bwrwi khe sok. Hello guys, jara saimya rok naidi iko. Iko dikhe nukjagwi tongo iko, zoom khe phunukgwno. Ei. Naidi iko mami chogwi tongo. Hello guys, norok jara muya phanya ringya rok. Training swrwngdi tabuk ani YouTube naino. Hello guys, chwng tabuk yang di rongkhorwi nainai. Chwng budai mano. Kaisa swk. Asta tikran twisa. Se kobor bai no twisa. Asta tikrwi. Kran. Hapong hatai nahala jiko. So guys, ya phone re. So guys, ya sin twi na re. Ai sa dong wana twi. No boi thi theu ar rom. Ang tabuk saka kanai. Muya nanya bagwi nai tongdi. Chwng bang hai khe ka. Mama kai thangkha iko. Iko borok tola o. Chwng sa kai phaikha Simon kai tongo. Biyang. Biyang, biyang. Ang di tong ba. Ha? Thani kai je. Borok ayang naro kanai. Chwng yang naro nai phai. Pai khe kai thanai. Hello guys, iko ang tak sok muya sogwi iko mo hai khe mankha ha bisingo. Kaisa mankha, tei chikon chikon tongo. Naidi. Tak song bwrwi khe sok. Tei ulo last o nokno chwng je muya mamani phunuknai nai tongdi soyawi aswkno. Tamni aswk golok golok wngkha. Uma halde no to sangba ba hiri ba rok. Lengmani uma onek khile ga. Mor dina sa gara rok sibra gara gara twi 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 twi. Ani bo phlok phlok thoi. Chara sini chara sini. Pa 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 se lunga naidi. O lunga twi je muya phai sarne. Hello guys, chwng tao yang lunga twi khlai nai tongdi. Samson. Kosto khai. Hari hari. Oh my God, kalai khe pura dead. Dead chiko pen jik lagi ma thangno. Dead kanai. Te tola nongkhordi. Belai kwchwng kau. Te tola nongkhordi. I kayang ti thanga borok kuyang ti sengya ti nongkhor kata. Joto na yangono. Ingkol guys, naidi. Seng besek lunga besek besek ma himlai khe tin tini. Muya phanya phanya muya bisi maya. Naidi. Kosto kosto khe phai tongo Simon. Ikor kaisa phai phai giri. Bereng mani iko. Tori na phaidi. Iko bereng phaiya gari. Buko kumoi. Iko. Iko sujabok. Aswk nugya ma mokol kana. Tut, nungor muya ni bereng, kotorma. Asta mokol kana ma Simon. Hare Simon. Chwng yak thang nango bwswk lung khe tola naidi. Sadi. Tam sana ma sung nang. So baya bro. Nung nang khati kok sana. Nang muti hajri ko phai sai mane onek no. Tini onek khileng ka onek khileng 10 din hoy bondo thangka hin jong sir no. Asi kisa lo, asi kisa lo. Hindi, hindi. 2 ghonta ni lama dak. Oja on sunyo. O ma, asta phaikha engo solkai. O ma, khikar bai kichik bai chini. O baba ri ba. Khikar kichik bai nai. Iko korma phaji. Toro te phai ya phung te. Tana ye soton na bade kintu. Soton na kintu soton ni. Ye soton ni phan khe de. Nang phai ma video khai ta. Ni. Chol, chol. Kher kher. Ni. Nai na muya bading kha. Bai rok ching muya ni phai kha nai jone. Hindi, hindi. Ang semi ya na. Bai rok hindi. Hello guys, tisa sulungo song sok khe phaiwi. Anya di iko oro no kwlai khangkai patal saka sogwi o. Hinwi saimano chwng. Chol. Kya hai saman? Borok khe sakni thangkha, chwng khe yang twi phaikha. Hello guys, chwng tabuk yang twi phaimani onek kaham wngkha. Asta agini lama malaikha. Iko mo kha agini lama pu. Agini lama ya. Ino bahana ma lama simo. Iko tamjak. Mono lama. Asta Simon bereng. Bereng phano naiya siya mo Simon kaisa. Iko khoroksa mami mankha. Iko. Ma, muya musuk se mamu. Emne sin mo muya hit hit no. Ha kwtwi himani. Sakha hwnkhe chira kwtwi kwtwi hima sao. Tei mo hwnkhe kothok jar nam kha masa. Mosdeng khaina bagwi. Tei mosdeng ni logi o banta riwi chanai mo hwnkhe khangrai himano khangrai bothep o. Emne mo hasuk ni khangrai bothep hiya mo kala kala khangrai hino. Bwrwi ya tong kwrwi. Leng suka asta. Kwili leng saka sakre. Jang ta khabo bote ba. Jamon. Agre. Mamoti khe muya tongo. Hwnkhe mwtwi khe rogo phaio. Sabo sabo muya mase ko comment khe sadi tola o. Tei muya chana muchung khe chwngno sadi comment khaiwi chwng norokno delivery khe tuni phainai KG o 500 taka. Iko mo jotono sele muya phai mankha. Nini dadan pas ni rok comment. Bo musuk phai khe po. Bo onek chikon phano ora tongo muya phai. Nang jikon na ni jila ban bang sung tongo.